yawng ngwipyaw hkam kaja shajang nga mu ga law. Mana yup ai, dai ni bai rawt wa sai, nkau mi mungkan ntsa kaw nna, tinang a nta masha myidasu hte garan, tinang nga taw nga ai mungkan ga ntsa dum nta kaw na garan mat wa mung law law nga ai, kanu wa ni. Rai nang, nkau mi gaw garan mat wa re gaw n nga rai tim, yup rawt wa hte rau, tinang n grin ai hkumhkrang dagraw tawn ai wa re nga gaw, hkam ja lam gawng ka kya mat nna, rawt shaga n mai mat, shamu n mai mat, re mung grai nga. Rai nang me, anhte nayi second ngoi nsen na na re. Rai gaw, second mi hta masha sanit matsat jahku mungkan ntsa kaw na me, hkoi mat wa taw nga, wa mat wa taw nga. Maga mi de rai sai nga jang e, shangai sa wa mung, dingrun, dingrun, ndai mungkan kaw, dai ni na mungkan kaw masha law wa magang, ya htam gaw 8000 jam nat wa sai, ngu tawn ai. Nanhte masha law law a hpan kaw pyi gaw naw, anhte Hkristan ngu ai mying gun tawn ai, wora nawku hpung, ndai nawku hpung ngu hku n rai sa, Hkristan ngu nna, chyawm masat ya gaw 3000 jan ai nga ma ai. Rai yang e gaw, anhte gaw 5000 jan, masha hpan 5000 jan gaw Madu Yesu a lam n na yu ai, n chye ai, law taw nga. Dai ni hpe anhte nang ngai Karai a kasha rai sai nga ni gaw, Yerusalem kaw nna Yuda Shamari mungkan ngu ai dai ni kasa laika daw ba 1 kaji 8 kaw matsun ai hte maren, Yerusalem ngu ai tinang a dum nta kaw shawng myit hkut hkra Karai a kasha tai shang sai i? Dai hpe e, dai ni dingdaw la, jep la, sagawn la, dai ni anhte dai kaw na she, Yuda Shamari mungkan nga gaw matut manoi, tinang a htingbu wa, Shamari ngu gaw ga bya ya ndai, anhte mungkan gaw tsa, masha hpan 8000 jan ai ngu gaw, 5000 jan ngu na ram gaw, Yesu e n chye, tinang ra ai hpe e garai ngu na naw, hpa na naw n ta nga jang, n chye law nga bawk le, rai nme moi ngai kalang mi, sasana hkawm ai mahkrum madup grai grai nga kaw nna kalang mi kaya mung de, sasana sa, rai na me, mawdaw langai mi, gun rai htu ai mawdaw langai mi tai na gaw, dai she hkan kaw lu hkra, galaw dat ya ma ai, dan na dai kaw dung, shi hte ngai ha re. Rai gaw, shana de maga, kaya maga, diktu maga de rai mat wa, nang tawng ngu lahta kun na. Rai gaw, dai gaw lam kaw e, rai nga na, lam mung greng mung n da matim katra lam kaw re, dai gaw lapu kaba langai mi, magyi daram re lapu kaba langai mi, nang ndai lam a hkra maga kaw na pai maga ngu na nang kahta de e rap wa. Rai gaw, an a mawdaw, dai gaw du ai ten rau, mawdaw sara wa gaw, kalang ta mawdaw jahkring, lapu mung kangwi ha rap ai. Rai gaw, jahkring na me, kalang lata shi naw bang wa, ngut ai hte rau kalang ta mawdaw bai, sharawt la hkra rai na kau mat wa, rai gaw, ngai gaw ning ngu dat ai, kai nang lapu wa naw e, lapu e wa naw e, ngu na yu dat yang, shi myi man grai n tsawm ai. Rai na, ngai lama rai yang gaw, ngai lama nang hte rai yang gaw, na shara rai yang gaw, atsam na rin kabai kau sai nga jang, dai loi pawt wa. Ha da, ule da, nang kaning nga ai masha re ta da, n mai ai gaw da, ndai gaw, anhte naw ai lapu re nga, aw, dai hku i ngu, rai ngu, ngu mayu ai gaw, masha gaw tinang ra ai hpe naw ai, nkau mi dumsu naw ai nga, nkau mi gaw, dai ni Egutu hkan e Egypt, dai ni du hkra ashu hpe garai shatai na naw ai ni nga, shata hpe, shagan hpe naw ai ni nga, ning re hpan law law, a lapran gaw, anhte gaw Karai Kasang a kasha, Madu Yesu Hkristu a chyeju hte hpe e, htani htana asak lu ai ni rai taw nga. Dai majaw myit yu magang, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn sara wa tsun ai, ngai hkra hku wa sana nga, tahpawt manap, kanu kwa ni, ya nanhte rau ai ten, yu yang e madat ai gaw, kaji kajaw gaw nga nga, rai timung, ngai hku na mung, Karai Kasang a chyeju hkam ja let e, naw ndai zawn nga na, shang lawm lu nga yang, mungga hpe e, kyu hpyi nna shaga ga re. Anhte sara ni mung, ngaw mungga sara e gaw mungga galoi mung lu ai alut nga baw ni n re, alut lu ai, rai timung, tsun dat ai ten, garan kachyan dat ai ten hta, maga mi madat la ai ni a matu, wenyi asak n rawng ai rai jang, maumwi hkai dan ai zawn nga, jahta dan ai zawn nga ha gre mat wa. Dai majaw gaw, dai ni shingdu de kyu hpyi ya mung nga ai, nanhte mung kyu hpyi ya na re. Dai majaw grau na gaw, anhte group kaw lawm ai kanu kwa kanau sha ni, gara kaw mi du taw nga timung, anhte mahkra hpe yu ai gaw Karai Kasang, ma ja mu gaw Karai Kasang, ya myit tsun ai lapu naw ni gaw dai lapu nga gaw she galaw la na naw na, dumsu naw ni mung dumsu nga gaw naw na, ashu naw ni mung ashu nga gaw naw na, rai tim, anhte Karai Kasang gaw gara kaw mung nga ai, kalang lata yawng e mada mu ai, yawng e lagaw lahkam sawt ai hti ya, yawng e gara hpraw mat wa timung, gara singgawng gade rawng ai ngu mahkra hti ya Karai Kasang re ai. Dai majaw, Karai Kasang shi tsun ai Mawshe wa hpe, ngai gaw nsu nawn ai Karai Kasang rai nngai lu nga, hpa majaw, shi n ra hku na dai ni kaga hpe naw wa yang, kaga hku asak hkrung wa yang, dai ni shi n ra ai, ngu ai hpe tsun ai. Tsawra myit rai nngai nga, shi tsawra majaw, anhte hpe yubak kaw hkrat sum mat wa na n ra, dai majaw hpan ai Karai, nan rai nga ai Madu Yesu hpe shinggyim masha sa tai, anhte hte sa shabung nna, anhte hpe hkye la na matu shangun dat ya, dai majaw, dai Yawhan laika daw ba 3 kaji 16, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, ngu gaw Karai Kasang a tsawra myit kaba la ai. Dai majaw, tsawra myit kaba la ai Karai Kasang a yaw masing gaw, shinggyim masha ni yawng shi dat dat ya ai Madu Yesu Hkristu hpe hkap la, hkap la ngut ai hpang, tengman ai lam hta tsap sa wa na matu, ngu ai gaw, tengman ai ngu Karai Kasang a mungga re, mungkan ga ntsa kaw na ga n teng ai, ya hte hta mung shiga htep rap, dai ni anhte lai he hpaw dat ga nga sai ngai, shiga htep rap. Rai nme, shanhte ka tawn ai ga baw gaung si ni gaw, grai ngan na masha hpe grai soi sawng ai, grai gang ai, manu mana na n-gun lu htuk dum nna, rawt hti dat yu, rawt madat dat yu yang, gara ma shanhte ga baw kaw lawm ai n tsun ai, ndai zawn re. Dai majaw, shiga ni mung dai ni media prat re kanu kwa ni, manu mana mungkan dai grai ngan kaji mat wa sai, media prat hta e galaw sha taw nga hkrai, masha mung dai hte maren galaw sha taw nga, dai ni mungkan kaw grin ai ngu na kaga hpang n nga gaw, n grin ai re ngu hpe madi madun taw nga ahkying aten ladaw re majaw gaw, ya dap hpawt na, anhte mungga ga baw gaw, shaga laika dum hkrut kau dat ai masha masum ngu ai, masha hpan masum ndai ga baw de, dabawt n-gun la ga ngu na me ga saw mayu ai re. Ndai gaw Madu Yesu shi tsun ai ga shadawn langai mi, hpa baw ga shadawn re ta, sumsing lamu mungdan de seng ai ga shadawn hpe shaga let e, ndai lam hpe si hkut na me e, ndai hpan ni nga ma ai, ngu hpe tsun shalawm ai, dai hpan kaw nang ngai lawm n lawm, dabawt chyawm gun la ga ngu na ga saw mayu ai re. Karai Kasang a mungga gaw Chyoi Pra Wenyi shung na ka tawn ai re majaw, grai nan lak lai ai. Anhte Chyum laika mung madat yu ga, shaloi dai ni nlang hte gaw myit langai sha hte tinang hpe dat kau na hku hpyi ma ai. Langai mi gaw, ngai hkauna lung mi mari da se ai, rai nna dai sa yu ra na nngai majaw, ngai hpe naw dat e, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Langai wa mi gaw, ngai gaw wudang gap manga mari da ai rai nna, dai sa chyam yu na nngai majaw, ngai hpe naw dat e, ngu wu ai. Langai wa gaw, ngai num la ni ai rai nna, n sa lu ai nga, n sa lu na nngai, ngu wu ai. Ndai masha hpan masum, masha masum. Ndai masha masum ngu gaw, dap gaw, anhte gaw hpan masum, dai hte seng na me n-gun chyawm la ga. Rai gaw, dai ni hkungran boi kaba galaw na matu hkyen taw nga. O, manu mana shachyip ai, htaw ntsa de, ntsa gaw ndai Luka 14 hpe htaw, anhte ntsa de, kaji 11, 12 hkan na ni matut manoi hti ai ahkying aten ladaw hta, Madu Yesu Hkristu ndai lam hpe shi shaga taw nga, Yesu mungkan ntsa hkawm sa nga ten hta ga shadawn hku nna, anhte hpe shawng de ya hpang e byin lai wa na lam ni mahkra hpe ga shadawn hku nna shaga. Dai ni, shi hku nna me lamik kumla galaw dan ai, shi hku nna tau hkrau shaga tawn ai ga ni nga, dai na me shi nan bai hkrung rawt nna, ngu ai lam hte seng nna, hkrung rawt wa yang, kaning re ngu kaw na hkaw shi madi madun ai. Dan re ten hta machyi makaw hkrum ai ni ma, si hkrung si htan ai masai ni hpe ma sharawt dan re magam bungli shi galaw taw nga, ning re kata hta, ni Karai Kasang a Yawda gaw hkrang bung sumla hte hpan ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shaleng ai, shinggyim masha nga yawng nga pra, law htam shajang wa nna, kadai mung kadai garai mai kaja dik ai ngu hpe sakse hkam na matu Karai Kasang ra sharawng taw nga re nga gaw, shi Kasha Yesu hpe dat nna, Yesu a marang e sha n rai yang n mai ai ngu hpe, ndai hkungran lu ai lusha boi, hkungran boi, lusha boi, kanu wa ni hkungran boi n re, lusha boi hte seng na ga shadawn jaw na me, shi hku na me n-gun jaw ai. Ndai gaw anhte masha masum nga ai, hpan masum hku na anhte chyawm mi yu ga. Nambat langai gaw, dai ni hkauna lung mi mari tai da, dai majaw gaw, dai de sa nna naw sa yu na, kaja ai lamu ga sau kun, hpa baw rai kun ngu naw sa yu na, nga na me, shanhte htaw myit ngai hti mat wa gaw, shanhte yawng gaw myit langai sha hte tinang hpe dat kau na hku na hpyi ai da. Ndai ni maren masum gaw myit langai sha gara wa mi shaga dat tim ndai shaga ga ngu na jahkrum tawn ai zawn zawn, rai timung, maram yu nga shara gaw n bung ai, rai gaw, shaga laika, shaga laika nga yang dai ni, anhte mungkan ntsa gaw mung shaga laika, hkungran laika law ma, dai daw lamat la law, nta dingshawn shang law, yawn poi law, amyu myu, amyu myu, chyeju laksan shakawn ai law, shaga laika hkrai htep kanu kwa ni, dai ni na ten hta manu mana gun rai manu rawt ja gumhpraw tam yang, rai gaw, shaga laika gaw, kalang lang gaw nhtoi mahkra wa bung taw nga, wora kaw she sa na zawn zawn, ndai kaw she grau ahkyak ai sa na zawn zawn, ning re ai ni mung nang dinghku kata, nye dinghku kata gaw ya jang nan byin taw nga. Dai ni na ten hta gaw hpa mi nga ting hpik sa ai shabai, ngu ga let ntsa lam, hpa mi nga timung, grai ngan ai na, pa kaba masum dang grit htum hpa n bang yang, ma hpa baw ma, ma jai lang n mai mat re prat. Ning re ai shaga laika ni, nang ngai mahkra gun hku kata gaw, dai ni nga taw nga, nkau mi grai grai ngan ai na myi man pa ai ni, nkau mi grai grai ngan masha chye ai ni, nkau mi grai grai ngan arawng ya lu ai ni hta maw htep rap, grai nawku jawng sa na ten pyi n nga lu, mungga madat la na ten pyi n nga, mungga sharin hpawng nga lu, ya htam shangkyen ten, ya tau hpa chyawm lai masai, dajan ten re lu, mungga sharin nga nanhte nawku hpung kata gaw nga tim, dai hkan e aten n lu jaw ai, n rau ai law, n rau ai law, dai majaw ngai gaw grai grai shingran ai, n rau ai nga hte lapran gaw mat mat hkyen nga gaw, lapran gaw ngu mayu ai gaw, nawku hpung e zing na ten ni wa magang rai sai, tinang n rau taw, mungkan lam n rau taw, dan e ngang gaw, masha hpan masum ndai wa hkauna lung mi sa yu ta, lamu ga, dai ni lamu ga nga sai nga jang, kanu kwa ni, anhte htingbut hting ahkang hkrai htep, dai ni nkau mi gaw, o, lamu ga manu mana nga ne na kanaw tawn nna, shadawn la na, 40, 60 gade tsa law, nga na me, dai ni dut sha, dai gaw bai masu dut sha na bai manghkang bai byin, o, htep rap lamu ga, n moi mabyin langai mi, Arab masha lahkawng, lamu ga, tinang a dum nta htingbut htingra hte seng nna, manu mana marai lahkawng, shan lahkawng, grai ngan ai na manghkang kaba byin. Rai gaw, marai langai wa gaw nta wang garan tek tawn ai, shi mung jaw taw nga, langai mi wa mung jaw taw nga, tek taw nga. Lahkawng yan na gaw, kaja wa nan aman akan nga bawk rai taw nga. Dan nga tara agyi wa gaw sa na sa, hparan shangun ai law, tara agyi wa yu yang he, gara mung jaw taw nga e garan dai wa, aman akan, moi na, tsun ga nga sai, mu yin nga baw le i, anhte nhpaw, myen ga chye hkrai htep re nang gaw. Dai yang e gaw, hpa mi nga tim nga na he, shan e, dat maram yu yang e, gara hku hparan ya na lam mung n nga, dan e sa ing nga jang, kai kai sa, sa wa myit, sa wa myit, nan hkawng hte hpawn, ngai shinggan de sa yu ga ngu, sa na ga gaw. Loi, anhte masha daw hku nga mana mana zawn ai na, dai lamu ga gaw na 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 kahtep da bu nga. Rai nmung, she ne wa, hparan ya wa gaw sa re shi ngu hku madat, mahtep. Yang e ga shaka na, na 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 hta kaning nga shang wa na kun nga. Kalang ta shi marawn na, lamu ga. Ndai yan gaw nta hting kanu e kawa dung htingbut htingra nta wang kaba, shan lahkawng kadai mung mareng, shan lahkawng gaw jaw ai hkrai re, shan hpai e, Dai ni garan ni mung jaw ai hkrai re ai, ngai n chye hparan ya sai, dai majaw nang lamu ga re ai majaw nang kaw du ai re ai, gara hku nna nang lu hparan jasat ya na nga, dai doi lamu ga shaga wa da e, rai nga, hpa baw nga da nga, nan lahkawng na gade mi ama nakan re nga grai ngan garan mu yi mi hpai hpai, nan hte seng ai lamu ga n re ai, ndai lamu ga gaw ngai hte seng ai re ai. Lani mi, nanhte ya ndai lamu ga gaw nta gap rawng, kashun hkat, galaw hkat, manghkang byin. Lani mi, nanhte wa ai ten hta, ngai kaw du na re ai. Ngai kaw e nanhte hpe htu bang htu lup kau na re ai, dai majaw, ndai ga gaw nan hte n seng ai, ngai madu ai re ai, ngu nna me, ga wa, ga shaga wa ten hta, tara agyi wa mung na la sai n rai i, nan nau wa hte seng ai. Kadai mung jaw ai, n grin ai, ning re ga re ai ngu hpe myit dum mu, ngu nna hparan ya ai da. Re majaw ya dahpawt mung, hkauna lung mi mari tawn ai dai naw sa yu nna, lamu ga, manu mana, dai ni na ten hta galaw let, sha let nga gaw, ndai ni lawm ai lamu ga, rai ngan lu tawn da ai wa, shaga ai, dai ni lusha poi de, n lu sam. Langai mi, rai sa e nga jang, nga wudang gap manga, ndai wa gaw si pwa ye dama re, kanu kawa ni. Rai jang ngai gaw ndai nga gap manga naw sa chyam yu na, nga na me n lu du mat. Dai ni mung anhte si pwa ye dama, dai ni baga yum ga ga sha, kadai mung kadai chye dang ai madang hku na galaw lu galaw sha daw nga ai, nang hpe ngai hpe e myit dum shangun ai. Dai majaw gaw, lusha poi kaba dai ram hkyik ai, hpa galaw n ra sa sha dat na gaw, shi nang nga wudang manga sa chyam na nga na me, dai shiga ai laika dum hprut kau dat ai ndai wa. Dai ni na ten hta mung, anhte gaw ma ai, yup rawt wa kaw na ma ai, yup rawt wa kaw na, yup rawt n rawt ai kaw na pyi, hpung shang ai gaw dagrung grung dagrang grang, rai gaw yup rawt wa kaw na hpung hta chyum ai kaw na gaw hpa baw galaw ra gara de shaga law, kaning rai byin ai law, nga na, dai ni, baga la ni, si wa ye dama ni, ja gumhpraw tam lu tam sha ni, baga la sha n re, bungli yawng hpe hkyawm na me sharin taw nga, dai majaw, wudang gap manga naw sa chyam yu na, ngai gaw kanu kawa ni jahtum na gaw hpa baw re ta, ngai num la ni ai, rai nna, n sa lu nngai nga, dai wa grau sawng ai, shawng shani hkan sha rai na re, rai gaw, dinghku de num hkungran tawn ai, nanhte nga gaw madu jan hte n hka lu ai, dai majaw, dai lusha boi kaw shaga timung n lu du sai law, nga na, n dang kabai kau dat ai. Dai majaw dai ni Noa prat hta hpa baw nga a ta, hkungran boi galaw let, lu let, sha let, nga nga ten, n dum shami, sha-u i ngai tu na me, yawng hka gaw lawm si mat ma ai. Noa nta masha ni mare matsat sha lawt pru wa ai nga hpa. Rai gaw kanu kawa ni, ya dahpawt anhte n-gun chyawm la ga ngu ai hpungdim maga hta, dai ni, tinang hpa ma galaw da n ra, shaga gaw sa, sa na me, lusha boi sa shang, sa shang na sha. Dan e kaw pyi gaw naw, ya ndai masha masum gaw, dai ni ngai hpang ngai myu mi, myu mi ngu ga baw dat na me shanhte dai kaw n lu du ai zawn, dai ni anhte mungga madat nga ai ni mung, anhte mung ga baw grai law ai, ga baw grai pru ai, rai gaw Myen gaw, Myen hku gaw adika hte tam manya ngu, ndai gaw gara ahkyak ai kun, ndai gaw kachyi mi naw mai kaye kau kun, ngu ai mung, n yu sai, anhte gaw manu mana mungkan gaw yu yang e, ntsa kaw na Karai Kasang yu, grai mani mayu na re, kyin taw nga, kyin taw nga, gade matu re ta, tinang a matu hkrai re, nang gaw tinang a lam hkrai re, tinang hte seng ai bawk hkrai galaw taw nga, rai timung, n grin ai ga, n grin ai mungkan, n grin ai hkumhkrang, nang ngai dagraw da hpe dum ga. Dai majaw gaw, Karai Kasang a masing gaw yawng hkye hkrang la hkrum ra, mungga hta sumhkrat kung hpan wa ra, mungga hta kung hpan magang, Karai Kasang hte matut mahkai ai kyu hpyi ai lam hta htan dat magang, Karai Kasang a shaman chyeju gaw, kanu kawa, nang kaw shingna zawn, shingnip zawn, kaye kau n mai, matut manoi hkan nang nngai ngu hpe, dai ni mungga hku nna, shi a mungdan, dinghpring ai hte shi a mungdan hpe shawng tam mu, kahtap na ra jaw na ngu mahkra lawm ai re. Dai majaw gaw, anhte hpye masa, mung masa, gun rai masa, gara ma, tsun chyai ai bawk pyi n re, jahta shalawm ai bawk pyi n rai sai, manu mana hkrit ra, tinang a dum nta kata nga taw nga timyi gaw naw, ga baw amyu myu tam, rai nna, ma ni nta gaw, rai ngan ai nhtu, kunti sa mari re nga, nta wang chyinghka wa, shik tawn da wa hpaw la hkra hkati di shang wa, ngai baranda kaw na, CCTV kaw na yu dat yang masha shang wa mu na pru wa ngai, nhtu gaw gaw re ai mi hpai na he, kunti sa la nga. Aga ngu, dai nan e wang gaw yu dat mi ngu, kunti hpun pyi n nga wa mi, kaning re kunti. Ni na ten hta n loi e, lama mi ga baw dat na, kunti sa la nga masu na, nta gaw hpam ra u ga, nta num ma ni, o, kachyi kali tawn ai na, ta chawp chawp tawn ai, na ladan kaja ni dan tawn da jang, dai hpe ap rut la, gadoi la, rai na matu sa, ai n nga jang galun sat kau da na, dai majaw manu mana, aprat ndai yak dik ai gaw, anhte gaw ma taw nga, dai majaw Karai Kasang mung, lahkawng lang na, dai ni shakawn kungdawn kaji mali hta yu na, mani asa, ya yang ahkying aten daw re, dai majaw hpang jahtum hta e, dai ni, ndai masha marai masum gaw, shaga laika gaw, hpa mung n galaw ra gaw, sha na gaw pyi, dum hprut kau dat ai hte maren, masha hpan masum, dai ni, lamu ga galaw sha ai, lamu ga hpe n shan dat mat wa ai, nlu nta hpe n shan dat mat wa re ni, nkau mi dai ni, asai ashan kun nhku hpe n shan dat ai, mungga hpe dai ni shingdu tawn kau da ai ni, dai ni nkau mi lasa ing nga jang e gaw, grai ngan ai na, dai ni, ga lu ga sha, tam lu tam sha re ai hpe n shan dat nna, Karai e shingdu tawn, Karai Kasang e dai ni ahkyak n tawn mat wa ten mung, dai ni rai taw nga dai majaw, ndai hpan ni gaw nang gara hpan kaw lawm ai, ngai kaw nang lawm na re, ngai lawm na re, rai gaw lawm yang hpa baw rai na, dai ni n lawm, lawm tim, Karai Kasang anhte hpe lawt na lam gaw, shi Kasha Yesu hpe asi shang lawm ai nawku hpung gaw, aten grai kadun sai kanu wa ni, majan grai grai ngan ai nang nga taw nga, mungkan de pyi gaw majan masing jahkrat ai zawn re ni kaw na hkawt mu ai, ning re ai ten hta nang ngai myit dum ga, mungga mung galu ai law, kadun ai law nga, nkau mi gaw mungga kadun ai ra ai da, nkau mi gaw grai galu timung, matut manoi nga na madat nan nga jang gaw ra law nga, nkau mi gaw hpam n ra nga, dai ni magam gun ni hpe jahpyak mungga nau galu ai, kyu hpyi hpungtau ni hpe jahpyak kyu hpyi nau galu ai nga, nawku jawng sa yang mung aten nau ma ai nga baw kaw na hkawt, nkau mi rai sa i nga jang e gaw, mungga hpe n shan n dat shakawn ai, dai ni, shakawn ai, mahkawn ai, lata sharawt na, mahkawn ai, mungga gaw bai kaga mi, dai ram ahkyak n la sa, nkau mi gaw ahkyak tawn ai, mungga htawn ai, rai timung, mi mahkawn ai kaw wa, grai ba mat ai re nga gaw, dai kaw n lawm sai, mahkawn ngut jang, dum ngut jang, dai zawn re prat ni ya rai taw nga, dai majaw gaw, grai myit yu hpa, grai sawn yu hpa, rai gaw, tinang hkum pyi, tinang yup rawt wa gaw, mahti yu na, aw, grai, ngai gaw naw rai gaw rai nga, ngu ai prat rai taw nga, re majaw, tsawra ai group kaw lawm ai kanu kawa ni e, ngai bai she dat ai kaw madat ai ni lawm nga ai, dai ni yawng a matu gaw, ngai kaw na hkawt myit yu hpa ai re, asak gaw ni hte ni kaba wa rai taw nga jang e, grai mungkan mung galai hkrai galai shai mat wa, tsaw ai hkan nyem mat wa, nyem ai hkan lahkyawn mat wa, re kaw na hkawt ni masha mung mahkra n hkrak mat wa sai, kadai mung n hkrak mat wa, dai majaw Karai Kasang gaw malala amyit gyip ai ngu ai, malala maka n kap ai ten rai sai, masat shabat re ten lata la mu law, mari la mu law nga nna, anhte hpe matsun ai hkying aten daw re majaw, masha hpan masum hta, masum hta, gara hpan lawm ai myit la rai nna, asak hkrun lam hta sharai gaw sharai la di, gaw gap la ga, shakawn hpa, shakawn hpa hpe shakawn di nna, Karai Kasang mai kaja dik ai lam, shaga yang e htan ai lam, anhte hte rau nga ai nga nna, ga si jaw ai Karai Kasang, shi a shanglawt kata hta e, anhte hkye hkrang la chyeju hkam la lam hpe madi madun na hkawm sa shajang ga, ngu nna, ndai hte mi mungga galu tim ndai hte n-gun jaw let hpung tim tawn ai, rau ai ten hta madat rai nna, tinang a asak hkrung ai hkrun lam hpe gaw gap la ga, myen ni manga pyet sin pyin hkana re, kadai mung hkum tsup ai n nga, ngai kaw na hkawt, dai majaw hkum tsup ai gaw ntsa de re, ntsa de mada ga, makau de mada jang grai yak ai kanu kawa ni, Petru wa, makau de Yesu e mada kaw na dawm na, makau de mada jang hka dum bruk na, kanoi mi hte si mat wa, Yesu e shi marawn nna bai lu lawt re kaw na hkawt, Lawt wa dam dik ai hpe yu nna, Sodom Gomora hte wa chya mat na, kaya kahpa rai nna, gun hku hta abra sa rai nna, dai ni du hkra shi kasha ni manu ndan ai kaya hkrum ai baw amyu wa byin ai. Dai zawn ni kaw na gaw, dai ni na ten hta grai hkum tsup ai re ai majaw, dai ni Yesu hpe mada ga, kaning re masha hpan rai nga nngai ngu hpe, hpa baw hpe n shan dat ai ngu hpe myit la ga, ngu nna n-gun jaw let hpungdim tawn ai, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai. Sara kaba mungga hpe kabu gara rai nta hkam la lu sai re. Ndai tun Karai Kasang a sak hkrung ai mungga woi hkam la ai shara hpe mung, madu na Karai Kasang grau nna lam shagu hta shaman ya u ga law, chyeju kaba sai. Karai Kasang jaw ya ai ndai manam hta e, kabu gara de ai sak hkrung sa lu hta shang nna, manu dan ai Karai Kasang a mungga hpe e mung, madat hkam la lu sai. Shaga laika dum ga ai masha marai masum nga ga baw hpe dat ai mungga hpe e htawn ni ya ma sai. Sara kaba hte n-gun hku dum nta masha yawng hkra hte ntsa, grup kaw shang lawm nga ai yawng hkra hte mung, na la sai mungga hte maren rai nna, chye sak hkrung sa ai ngai hkrai byin tai sa wa ga, ngu nna, anhte hpe e grai na hkyen ten tim kabai kau da, anhte hpe lam rin shawng tai ya nngai. Madu Yesu Hkristu mying nsang hta yin da hkam la sai hku re. Amen, amen. Ngwi pyaw kabu gara chyeju shani rai u ga. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen, amen. Chyeju kaba baw mungga le, kanlen pyi sara mawa htap mung Karai Kasang shaman pyi shang ga aw. Grup ningbaw baw yim pyi woi ban shawt bang kan Karai Kasang grau htum e shaman pyi shang ga aw. Amen.